Tagpang, iti tangatan. Inapalabas, kabayatan ti panagmaymaysa ni Jaime. Impurwak ni Pio Juan Castro ti may sa pakete a sigarilyo. Ngem, idilukatan ni Jaime. Marihuana gayam ti linaon daytoy. Mas daw met no apay aday jay lang ti dimanon kan kuana droga. Idi aglawlaw ti pagbaludan. Nakita ni Jaime ti kotse ni Warden Apimanaw. Iti sa Balya Bangir. Imbagamat ni Amalia Ken ni Toro. Ngagsublin iti balay ti kabagyan na. Ngem, nagulbud lagayam ni Bakit Amalia. Itagagayem. Tinggan nyo ti tuloy tinupela tayo anapauluan. Tepang! Iti talatang! Nagulbudak kadakwana ko. Imbagak nga agsubliak iti balay ti kabagyan tayo. Nanang, kumusta niya, Althea? Kinapudno na. Sa anak ang nakapakadakan ko na itay. Nasa pangabin anapan iti pakanan. Kasta ka di, Nanang? Kailiw na kamutan ni Althea ang makita. Nagruna ka ni Toro agayim mo. Nanang, saan pa'y nga itati panagparang ko kadakwada? Miguel, tsak amunoan niya ti rumbag nga ipagakan ka. Tapno sardeg hamon ti ar-aramida. Nanang, Manipod ita. Di kan palubusan pa'y nga umadayo kanya, anak ko. Ay, nakaluto akaon. At amin sumangpet a bisita kita. Hey, patsyag. Magustuhan ti ina ni Miguel ti native amanaw. Ha? At natataulan ti aso. Ay, dalapit. Isudan ti sumangpet. Ay, sana bali. Tanay sa ganak mo't amin ay. Day talangan mga ti aramidon may. Ha? Tinasayaat. Sumiripak man kit di ititawa. Kitag, luisudan ti agturong dito eh. Ay na, pasensyakan dito'y kalapao ko, Kabsat Amalia. Di nakpakadanagan, Kabsat Catalino. Ay, nagpintas gayam ti ina, Miguel. Nagubing pa'y tilangana. Ay, mabitlaeng. Amok amabisin kayon. Magidasara ko niti kanon tayaw. Nanang, nasingpot ni Tata Catalino. Awan ti agbalin a parikotyo dito. Sa maysa, ado ti mabalin na maarami dito'y kalaong. Nagado ti mula na anak natin. Nadlaw ko ba't dayta? Itay sumungad ta nga agturong dito'y kalapao. Uray saan kan amapan iti tiyandaan. Taadan nakasaga na alutuan iti arubayan. Day talaangan mang puros ti aramidam. Miguel! Kapsat Amalia! Umay kayo dito'y kusina! Mangan tayon! Mapantan, Nanang. Agay-ayaban ni Tata Catalina. Nagluto iti tinola. Wen anak ko. Ay na, mabisi inakmutan. Tanay, nagadayo ti pinagnata ang nagturong dito'y kalapao. Kastagayam, anak ko. Itinalawa akarayan tinakakitaan kanyak ni Tata Catalino. Iso nga utang ko tibiyag ko kenkwana. Gapo iti dayta na pasamak ken ka. Siyak ti kinamag dagiti buyot ni Don Braulio. Nagtalinaedak iti sumagmamano nga aldaw iti mansyon. Nanang, Inulpitan nak ti awanan bain a demonyo. Imbagak lang aroden ajak amuno sad ino ti ayan mo. Ngam impupok naklatta iti siled. jak amuno kasano anaamuan ni Don Braulio. Ada kayo ti inak, Nanang. Tapay ngayon pakimag na kayo kanagiti buyot na. Anak ko. Tila nga da iti isip ko. Ket nakita siguro dagiti buyot na. Akadwayo ni Toro agayam ko.
Nalabit akasta. Sana bali nanang. Addan to taal daw dayja adon Braulio. Sigurado ti amin. Tapno aggibusan tibiyag na. Aniya. Tikas kan kuha na demonyo. Naskan lang nga matay. Awan ti karbangan ti demonyo nga agbyag dito'y rabaw ti daga. Diyos ko. Kasano nga ta nga ibagak kan ni Miguel ti amin. Apay nagdumog kayo matan, nanang. Awan anak ko. Adala ang nalagip ko. Iso nagdumugak. Ay. Tinasayat. Maturog kayo, nanang. Nakasagana matan ti pagturugan niya. Nakaturog pa'y laang tinam, Miguel. Nabannog lakit ti anagnag na. Anak turong dito'y kalapaw, idi kalman. Nalabit akasta, Tata Catalino. Ala, mabit lang. Tay nakitaan no da itlog ti manok ko. Tay sunti prito kapag armosaran tayaw. Tata Catalino. Oh, apay Miguel. Adday bagam? Agyaman ak una iti kinayang bagyo. Ay na, di mon panunutan day tabaro. Kay kayat ko paikit diti kaan tayo iti inam dito'y kalapaw. Mabit lang. Tay nakitaan jay bake. Bareng ada itlog ti manok ko'y jay. Toro, kumusta nga ni Nana Amalia? Diyak man na nakita pimanaw. Sana bali, ma'am. Imbaga kanyak idi ni Nana Amalia. Nga ibagaklangan kan ka, pumanaw. Aging ga ita. Diyak pa'y lang makaid na. Gapo iti imbagbaga ni Nana Amalia si bibiyag ni Miguel. Aging ga ka di ita, ma'am. Agduwa-duwa ka si bibiyag ni Miguel. Wen, ngamin. Pulos asaan ang nagpakpakita ni Miguel kada tayo. Amang ano na ibagalaang ni Nana Amalia si bibiyag ni Miguel. Gapo iti iliw na iti anak na. Ma'am Althea. Ngamin, no talaga si bibiyag ni Miguel. Nagpakita ko man. Mangnamnama akpayan nga agparang kada tayo. Wah. Oray syakmat, ma'am. Adamot pa nagduwa-duwak si bibiyag tigayam ko. Awan ngamin tinagparang Miguel. Idi nagururay kami kini Nana Amalia iti lugar apag sinarakan da kuma. Anya? Diyak kaya't panunutan, ma'am. Amadadadalan ti panunot ni Nana Amalia. Ma'am Althea. Nana Rosalia. Manipod simmang patayo ang nagkapoy jay pakanaan. Nagtugaw ka nakadumog kamatlatan. Apay ka day. Nabannog ako, Nana Rosalia. Diyak kayatan di agpanunot pa'y. May panggap ka ni Miguel. Anya. Kayat kon nga iwaksi iti isip ko ni Miguel. Anya. Naamiris ko asyak matlaang tinakakaasi. No isulat tanti pa ang panunutag. Natayan ni Miguel. Diyak patyan asi bibiyag. Ma'am Althea. Nabambanog ang ti puso kanti isip ko. Mariribo ka naklaw na yan iti mapaspasamag. Pagkalmaam tirik na, ma'am. Kunak no agtalnan ti alimutang iti biyag ko. Gaputan na amuak ka ni Nana Amalia si bibiyag ni Miguel. Ngampal sulaang ti amin. Awan ti kinapudno na. Nagsangsangit itay ni Ma'am Althea Marcelina. Ininutan ang malawlawagan ti isip na kapoy tinapasamak kin ni Miguel. Husto lang ti pampanunutan ng aramitan.
Lipatin na ni Miguel tanabayagan anatay. Tauray siya, jak mamati si bibiyag pa iti anak ni Amalia. Agpapada tayon amaborbor tiyaan. Gapo iti imbaga ni Amalia si bibiyag ti anak na. Nikit di Altea ti andingayam, Rosalia. Amok analaing ka amang bagbagakan ko, ana. Ibagam alipatin nan tinapalabas. Tati napalabas, agserbilaangan alakip. Ti masangwanan, ti rumbang apanunutan. Saan kat atinalpasan. Ay, binaybayak, ngagmaymaysay ti silit na. Awan ti pagbanagan ti araramidan ni Altea. No ni Miguel latan ti adda iti panunot na. Ay, madadaan lang ti diskarte na iti biyag. Marcelina, Ala, saan pa ilaaday tati pagsaritaan ta, Rosalia? Malagip mo ka din ni Leonida. Akadwa tayo iji mansyon. ay katun Apay kit din amalipatak, kat gayam tayo umatday chay. Napan itay iji pakanana. Kadwa na dagiti babae asingin nga po ko na. Kasta ka day, kat kumusta ni Leonida? Nadakamat mo kumaa, ngagnanautak dito'y balay mau. Wan, naibagak kan kwa na dayta. Imbagak nga rod kan kwa na nga umaymot agluto iji pakanan. Tatangdanan tayo. Ngam nagado kanu ti awirin na nga apo ko na. Ay na, kailiw kumatan na makita ni Leonida. Anya nga tantila nga na ita. Bakit matan akas kadata? Wan bakit matan akas kadata? Kumusta, Billy? May libas yung matlaang ka din ni Jaime? Saan, boss? Marigata ni P1 Castro nga garamid ni Tandang. Naskan ka na umabayadan pa dagiti daduma jail guards. Tapno na waya makalibas ni Jaime. Manon ti ka sa pula na kwarta. Pamelmelan nyo iti kwarta ng iti daduma pa'y a jail guards. Tapno mailibas yun ni Jaime. Ket makarugi kayo matanyag hold up iti bangko kas kadag karnap. Sige, boss. Aramidak ti bagbagayo. Awagak itamit lang ni P1 Castro. Kalpasan na mabayadan dagiti jail guards. Isuudan ti makamo amang ilibas kani Jaime. Wen, awan serbi ang mabayadan dagiti atat tao no di da mailibas ni Jaime. Dubyan, ti bayad da. Basta lakit di agbaligid da. Miguel, natalnan ti barokong ko. Italaang manen amarignak ti kastoy. Gaputa ka din na kamanen. Nanang, May salaang tikid dawag. Sapay la kumata malpasin na ito'y ngar aramidam. No anyaman dagiti narugyam. Lipatemon. Agbyag tayo kuman ang natalinaay. nanang. No ti may papan ka ni Don Braulio. Di mon patuluyan ti panagibales mo. Siya kun ti mangibagbaga nga inam. Dakkel ariribok ti mapasamak. No agsango kayo ka ni Don Braulio. Anya ti kaya asawan? No mabalin, likli ka mo ni Don Braulio. Baybay amon, iti madi nga aramid na. Nanang, di kay maawatan. Apay aliklikak day dya tao. Managdakdakas ni Don Braulio. Iso ti Pangulo dagiti sindikato. Dengganak anaimbag. Iso nga ibagbagak kan kaalikli ka mo ni Don Braulio. Gaputa, Gaputan niya, nanang. lipatan pa ilang tinaibagak anak ko. Awanan ti maaramidak.
Tadimtengan ti pagbutbut nga ama pasamak. Nanang, mabalin ka di nga ilawlawag mo anem bagdagiti ibagbagam. No denggan na katliklikam ni Don Braulio. Ibagakkan ka ti kinapudno. Anya? Miguel, di mon orayan nga agsabat ti dalan yu adwa. May santo kada kayo ti agbabawi. Nga amangan no naladaw ton ti amin. Nanang, Amamok launay ni Don Braulio. Ulitag anak ko. Likli ka munday chay adimonyo. Itatana sa papay. Pangaasin. mariribo ka na kitimbaga kanyak itay ni Nanang, Tata Catalino. Ay, Barok. Natimod ko itay dagitim pagbaganakan ka. Likli ka mo ni Don Braulio. Itata na sa papay. Dayta tinangag ko itay. Tata, Naunag ti kay papanan dagiti balikas na itaykan ka, Barok. Tilang jak mawatan. No apay aliklikam dayjay a Don Braulio. imbaga pa'y ni Nanang. Ngam-am muna launay ni Don Braulio. Ha? Jak impagarot dahi tang ibalikas ni Nanang. Manipod kinaubing ko. Italang amang ngagak kini Nanang ti may papan kini Don Braulio. Barok. Namamok ni Don Braulio ama nagdakdakas. Ado ti pinatay na at tripulanti iti barko. Nagado a kontrabando ti kargada kadagiti military truck. Anya? Nabayagan day tapagteng. Kadwa na idi ni Congressman Marasigan. Sigon pa iti impormasyon anamwak. Agkakabilag nga armas dagiti kargada kadagiti truck. Diyos kao. Naglabas ti sumagmamano a bulan. Nasiputak dagiti buyot ni Don Braulio. Ngadda sinanabda a container van. Saan da nagbaligi? Gapot a pinaputok at idaadagos. Ay, nagdakas kaya matao ni Congressman Marasigan. Takamang ti pagbutbut nga na sindikato. Saan lang nga day tati naramid na dya, Congressman? Adupay a klase ti kinadakas. Tata, tila ang maramidak. Lapdak ti illegal nga aramid da. Jak ita kabalan aripugan ngagmaymaysa. Iso aka sa pulak dagiti mapagtalkan nga impormante. Barok. Ni Conrad ti pagtaltalkak nga impormante. Ngam gapo iti napasama kanyak. Ipagarup na lakit din, anataya kon. Nabayagan nga minasanak ang nagparparangkin ko na. Miguel. Kalpasan ti panagpapigsak, manipod iti nakita nak iti karayan. Inawagak adagos ni Colonel Marabilia. Impakamok ti napasama kanyak. Anya? Iso lang ti makamwa si Bibiyagak. Ada saritaan mi kini Colonel Maravilla. Kat iso ti mangmangted iti kwartak. Tapno ituloy ko ti mangsiim kadagiti itta iti kagimungan. Ay, kastagayam. Isumat lang ti nangibaga. Ano mabalin? Sa anak nga agparang kadagiti patpatgak iti biyag. Aging ga saan amalpas ti misyon ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Kagayem, di uliwain na denggan, di tuloy, tinubela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Inapalabas, nagulbud ni Amalia kada Marcelina ken Rosalia at ipapanan na lugar kat iti balay ti kabagyan na. Insurot nga rod ni Miguel ti inana iti kalapaw nila kay Catalino. Naibagamot ni Amalia ken ni Miguel nga am-am muna launay ni Don Braulio
mas daw ni Miguel iti dayta ana ibaga ti ina na kenkwana. Iti dayta metlaeng akan ito. Pangpanggapan pa ilang ti grupo ni Don Braulio no kasanuda nga ilibas iti pagbaludan ni Jaime. Iti away, agsarsarita da Miguel ken lakay Catalino. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Tepang! Iti tangatang! Kalpasan ti panagpapigsak, manipod iti nakita nak iti karayan. Inawagak adagos ni Colonel Maravilla. Impakamok ti napasama kanyak. Anya? Isulang ti makamu si bibiyagak. Ada saritaan mi kini Colonel Maravilla. Kat iso timang mangted iti kwarta kanyak. Tapno ituloy ko timang siim kadagiti itta iti kagimungan. Ay, kas tagayam. Isumet lang tinang ibaga. Ano mabalin? Sanak pa'y ngagparang kadagiti patpatgak iti biyag. Aging gaasaan na malpas ti misyon ko. Anya? Tata Catalino. Jack amo ti pagpatinggaan da ito yung aramidak. Saan mat nga amo ti biyag? Tunggalad da aramidak kontra kadagiti kabuso. Kanayon ti panagkararag ko. Asapay la kuma. Tamailiklikak iti disgrasya. Hector! Adya nga iteramidan mi. Liman nga daw, asan kami ang nagtakaw? Relax lang ka doon. Agpaliwak pa iti balay dala kay Catalino. Kampay di. Kasarsaritak idakin ni Miguel. Tapno nawaya kayong agtakaw. Lalay nga ti agpamarang ha. Awan ti maarami tayo, no? Di kagbaligi ti day tapanggap mo. Wen, araramidak mati aming kat. Amuyo day ta. Narigat gaya makalaban day di atao. Amangan kit dimat no isu di ibagbagada ang misteryoso akila. Hector, nakita tayo ti kabalan tayo dyan nga aramidan. Nalaing iti kubal. Ayaw nga paso. Wen, nakamawak day di atao. Nagsimple lang akit kitaan ti langana. Kabalan na gamit ti pumatay. Lapad na dyan iti panagtakaw tayo. Ana, urayin nyo ti senyas ko no mabalin yung tagtakaw. Mapanak ijay kalapaw nila kay Catalino. Oh. Asino dyan napintas abakat akasarsaritan ni Miguel? Na kay Catalino, ha? Ina ni Miguel Dayjay. Hindi pa'y naminsan ngal daw si mangpet dito'y kalapaw. Uray na taenganan. May asim pa ako nada. Napintas lata. Nagpudaw. Kan pangulutan tibuok na. Ay, Hector. Diyak kursunada ti panangkitam ken ni Amalia. Uray mula kagatan ti bibig mo. Akas kalasan anak kakita iti bakit anak pintas. Lakay Catalino. Kasla jakpay kaya ti agawid. Agtali na ay dakpay diti kalapaw mo. Aging ga iti madamdama, ha? Agawid kan, Hector. Saan da ka kasapulan dito'y? Nagpuskol ti rupam ngagparang-parang kanya. Katawan mo't la respeto. Agyaman kakit di ataw awagan ka pa iti lakay Catalino. Oh, kasanon yun no berngasang kalatan itinagan mo a Catalino. Oh, Anya? kababain mo't ken ka Catalino. Sana ko niyag bayag. Diyak mo't ten maurin ni Miguel ang makisarsarita itinalapsat nga inana. Anya? Iso abaliwak tulangan ti umayagpasyar dito kalapaw mo. At danto imit ko a rosas para ken ni Amalia. Nakmangayo ijay bakir. Panaibusan ti pagsungurod ka. Hinggan, isaganak ti imit ko apalsiit. Maramat ko na ito, oy. Kadagiti na rongsot ngayop amang dangran kanyak. Tinasayat. Surutat tidas-das nagturong ijay karayan. Balasiyot. Ha? Imit
Hector tinakatugaw iti nagrungarong aramot tinangato akayaw. Anya nga iti araramidan na dita. Tinasaya. Paliwak man day tatao. Aglingay taklang ito. Sana balay. Tanakalingay dak itinapos ko labulbulong. Dayjay. Agsisim. Pumalangkyaw. Diyas kay. Tilakit di ba ka nakapagod iti poon ti dalipawan ti sipsiputan na. Dakas na ito yan. Ang mga nutakawin na ti baka. Ngamjak itulok ang mahala na ti baka. Palsiitak day tangag tatakaw. Baka ni Usting tinakapagod iti poon ti dalipawan. Uray klanin lang iti kakadwak anangala iti aramaten mi amang parti iti baka. Tila talina ti ibati mi. Masakit sa bali at tao. Ijay naman. Anay ko! Timogin ko! Adda ng palsiit kanya! Anay ko! Nagtarayan ti loko a Hector. Tibagi na lang ti punpun ti riyag. Ngamtimot muging na tinapuntaan. Dayjay ti maganap ti agtatakaw. Pumalawakit din ditoy. Puloy ko ti mapanmangayaw. Maglakit din. Tanapanunot ko tinanglintag iti destes nga turong iti karayan. Ay, tano saan? Diyak ko man nakita ni Hector nga agpalpaliw iti takawon na. Katingak-timag na. Tamang ano na masalaw ko ang kakadwa na. Ay, narikatay. Anay ko! Nagsakit timogin ko ang napalsitan. Anay. Deta! Sabi deta! Nagsarta nga ti palagtara na, Hector! Nagdakkel mo tayo tatugol mo! Sino tinang pasitin ka? Agsaga na no asino man day dyan ang palsit kanyak. Patayok ti awanan bain! Ang mga no, al-alyati ng palsit kin kayo di kabakiran, Hector! Anya? Kaya't mo tadugulan ka, ha? Ang angawan ka lang, si Kamat. Basol yu dito yung napasama kanyak! Apa na kami ti papasulang mo? Kami matagtog! Nagbayag kayo ng alay iti aramatan tayo amang parti iti takawan tayo kumaabakan yung sting. Dito klihoy nga. Ngayon saksak ba yung kuma? Saan ang napasama kanyak ti kastoy? Kanto nga tuklihoy. Anay ko, nagsakit na talaga. Ala, igatangan takman kiti iti inumag ngarak. Tapno jak unay marik na ti sakit ti ulok. Si kanti mapan tuklihoy. Hoy, tuklihoy! Si kanti kumatang! Hector! Idi pa'y langawan ti panagtalag ko iti dayjay Hector. Amok nga agpampamarang laing. Ay, impadlakit din. Tanasiputak iti daydi akanitaw. Ay, tano saan? Tinakaw na anjay baka ni Usteng. At dapay sa bali ang nadlaw ko kin Hector. Idi pinasar ni Congressman Marasigan ti kalsada amar aramid iti baryo. Inasitgan Hector. Ket nabayag ti panagsarita da. Wen, malagip ko dayta, barok. Sigod a tao ni Don Braulio ni Hector. Isungam muna ni Congressman. Awan ti panagtalag ko iti tao ang nagbalin a pusher dagiti sindikato. Anya nga ron ti panggap mo nga ramidin itay ti grupo ni Hector, barok. Numatiliwak idang agtakaw. Sigurado ang malungsot day ti pagbaludan. Ngem no lumaban da kanyak. Aramidak ti rumbag kadakwada. Ariklado, Congressman! Saan na parikot na ito? Wen, Congressman. Umay kami kadagiti babarkada. Ayos ah. Bye. Ay, ayas! Anya ti nagsaritaan nyo kini Congressman Marasigan, Hector? Mapantayo iti kabangi-bangaili. Ayos! Payat. Napatag ti baga kanyak ni Congressman Marasigan. Imbaglakit din na. Masidagakan ko na idi imay dito yung baryo. Kat pinasyaran natin mararamid a waiting shed ken kalsada. Bilib kami talaga kan ka, Hector.
Oray ti congressman, amamam. Huwag niya pwesto. General pa lang idi ni Congressman Marasigan, amamu ko na. Saan lang ani Congressman Marasigan ti amok a leader dagiti sindikato? Adu dabay! Anya? Talaga? Ala, agsagana kayon. Saragan tayo ni Congressman Marasigan ijay kabangi-bangayli. Congressman, ngingina na restaurant tinang ipanam ka na kami. Nabayag ka panawin na di kam nakastrek iti kastoy a klase ti restaurant. Hector, agnanayon to nakastoy ti panganan nyo kadagiti barkadam. Congressman, Ngamsong batampay nga umuna, ti saludsudagken ka. anya ka di na ita, Congressman? Nabayag nagtrabaho ka kini Don Braulio. Saan ka di? Putno da ita, Congressman. Ngam, idi da ita, Amok, di ka ba alam? Manipot, di naibalot ka. Pinaybayaan na kamatan ni Don Braulio. Gusto ka di? When, Congressman? Namwamat siguron ti susikmi kini Don Braulio. Nabayaga panawan nagserbi aken kuana. Ngam dinadail na ti amin. Congressman, Agtrabaho ka kanya. Ket bayadan ka iti dakkel agatan. Basta agtungpal ka iti amin abilin ko. sige, Congressman. Nabayag mo na panahon na jak nakapagtignay. Nasayat nga rod no kasta. Aguray ka. Anya tinapasamak iti muging mo. Dahito, Congressman. Napalsiitan. Anya? Ngam, jak nakita tinang palsiit kanya, Congressman. Ala, sana na dahi ti pagsaritaan ta. Bilinam nga rod, dagiti barkadam, tagsagana da. Ibagaken ka ti plano, tapno makasidag ka kini Don Braulio. Kalpasan ti panagpamarang mo. Patayam, dayjay alakay. Anya? Kabalam ka di nga ramitan ta. Congressman. Nakadudag iti boyot ni Don Braulio. Nang runakin ni Billy ang makannawan na. Abangan no, awan ti panagtalek da dya kanya. Parikot mo ta, Hector. Isu nga ro da bayadan kayo iti dakkel. Tapno ti grupo, ti bang patay, kini Don Braulio. No kasta nga rod. Kasapulak niya nasiglat a lalaki di lugar mi. Amoy o, Congressman. Awan ti kabuteng da dya at tao. Asino dayta nga ibagbagam? Sang nga ili iti lugar mi, Congressman. Makipagnanaag lang iti may sa alakay. Nasubok kun ti kabailan ni Miguel. Anya? Miguel Kunam? When, Congressman? Nakaginubal kun da dya tao. Bilibak. Nagpartak dagiti garaw na. Kasla soldado titigtignay na. Anya? Kinapudno na, Congressman. Isu ti lapad iti panagtakaw mi. Kat kasapulan pa'y amakigaya magkankwa na. Tapno lang makaluban ti madingar aramiden mi. Kasta ka di? When, Congressman? Tigagdanag. Kasaritak to ni Miguel. Maipanggap iti dayto abanag. Mabit lang, Hector. Apay, Congressman. Kaya't ko makita, idagdagamatem ngagnagan iti Miguel. Jak makaturog. Pampanunutek day imbagay tayo Hector. Nasiglat. Kan kasla soldado titigtignay, tidakdakamaten na ngagnagan iti Miguel.
Malagip ko timbaga kanyak ni Mayor Carion. Iti nagsarita da kini Don Braulio. Nakita ka no ni Billy ni Miguel. Iti nalawa parking lot. Hangam. Saan? Imposible asibibiyag ni Miguel. Oh. Dakas ti agparparik na kanyak. Enton bigat matlang. Kasarita ni Mayor Carion. Apaya keselamatan tanagam ka, Kongresman. Anya kadi tinapatag nga ipagam kanya. Imbagakan ka iti. At dahil ti ulo dahi jay at Don Braulio. Gapot ay imbaga na si bibiyag ni Miguel. Aniya. Ken ako nampay, apakaragsakan ni Don Braulio. Nukas pangarigan ta si bibiyag ni Miguel. Wan, Kongresman. Ang mabit lang. Diyak maawatan ti jarmo ita. Anya launa ti pagparpare ko tam. Mayor, aklunek, adda panagamak ko. Amangan no pudno mata si bibiyag ni Miguel. Aniya. Amangan no pudno ti atap mo. Ani Miguel tinang patay, kadagiti daduma abuyot ko. Relax, Congressman. Awan ti romba nga pagdamagam. Di mo pa'y napanagnakan ti amin. Ti salodsod. Nakita mo ka din as si bibiyag dayjay at tao. Saan pahay? Matlagayam, Congressman. Iso ati makunak, agtanang kalaang. Di ka pa iluyos, iti panagdamtanag mo. Tamang ano dayta, ti pakaisag makam. Uray kon, dito'y parking lot ni Hector. Talaga dakis ti agparparik na kanya. Kaya't kwa siguraduen ti amin. Congressman! Nasaya ta simmang petkadagos. Oh, apay ka di, Congressman. Kaya't kwa kuyugam ti may sa ataok. Amang kita iti ibagbagam. Ngagnagan iti Miguel. Maduktalan yata ni Congressman Marasigan. Ani Miguel, idakdakamaten ni Hector. Gagayem. Ti uliwan na dinggan, ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar June Rebotazo. May sapay asagot ka na kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Tepang! Iti tangatang!